Panjang iki nah ada. Ketok. Ya pun positif. Dagunnya merah. Nah, gitu. Masih itu sih. Nasib ini. Ya terus. Ya. Tangan. Ya. Pak kajinya apa sih? Tangan bisa ini ya. Bantaban giginya rusak. Ya. Mas. Terpecahnya mas, meremaja. Kena. Assalamualaikum mas. Waalaikumsalam. Boleh perkenalan siapa namanya? Nama Sangkan Budiono, Oh, Mister Sangkan Budiono. Dari mana mas Sangkan? saking Klaten, Kalimantan. Masya Allah Kalimantan. Kok sampai tahu di rumahnya Pak Agus ada pengobatan? Dari YouTube. Dari YouTube. Oh, alhamdulillah. Tadi Mas Sangkan datang di Padepokan Pengobatan, apa yang dirasakan badannya? Sebelumnya dirasain batuk-batuk, dada agak sesak, apalagi kalau dingin. Hmm. Dada dingin itu batuk-batuk, malam batuk-batuk. Berarti sudah tadi diterapi oleh Pak Lurah dan anak buahnya, gimana rasanya perubahannya? Perubahannya dirasain nafasnya lebih, tarik nafas lebih panjang, lebih lega, Hmm. nggak terlalu sesak. Alhamdulillah. Alhamdulillah, saya rasa pengen batuknya juga berkurang. Alhamdulillah. Oke. Oh, berarti secara umum kedatangan Mas Sangkan ke pengobatan ada perubahan yang signifikan gitu ya. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Mungkin Pak Sangkan ya. Iya. Tolong minta penjenengan untuk mendoakan kami yang di sini mudah-mudahan senantiasa sehat walafiat terus, juga istiqomah untuk nantinya kami nanti bisa melanjutkan beramal terus. Gitu Pak Sangkan nggih. Juga kami mendoakan penjenengan kami tetap istiqomah, sehat selalu gitu nggih. Ya, Gelap memang oke. mantap nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya.